Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Puriani Tuhata namar pungu di bagasan Bornginon, adorang sotapuka partang yang ngata, parjulu sehali asata parrohaon acara tai amang dohot inang, diaka namaredian non di punguan kur, ngatar surat di bagasan acara tai, mardalan mai otomatis dang pola gorahonon nami, taparrohaw madisi didian nok kita markur akapunguata dungi di halaman tolu ima epistel responsoria adong disi dibahen ima liturgis kuria ama remaja naposo dungi ina singkat disi asata parrohahon tong ima di epistel tai alani ido asa tapuka partang yang ngata tapasonang marohata
martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Jojo tu partangyangan. Tabi parhorasan madihita saluhutna. Namar pungu dohita ditikion. Lahumak kamaletehon asi dohot holong ni rohani debata. Nang madongani pardalanan ni parsauran. Nang pakubasion ni Huriana. HKBP Rawamangun. Di bagasan nasa tahun 2024 lumobi mai dia kapartangyangan wik doho sermon kategorial rodi sude kegiatan dewan nang seksi di Huriata. Matutu tumbalga doas doho tolong di rohana nau napatarna dianai marda besonang dohami ruas tampar parpastauran doho bana Partite panupnopon di akapar aladpon. Auliate marohanami tuho 4 November 2024 nanaeng roon sahat mahita di minggu ujung tahun parhuriaon. Minggu na manugbuli tuhita pabua adongdo ujung ni saluhut na masa nang akapartikian di bagasan nguluta. Nang songoni di tonga-tonga ni Huriai asa parpunguata di bagasan Bodarion ima parpunguan pangujungi pakubasion di partangyangan wik doho sermon di aka sermon kategorial songoni nang aka kegiatan dewan dan seksi. Ale Tuhan lalahon Tuhan tinggu bagasan pardalanan parsauran nami tonga-tongani kolas tirohadu kami taluhutna adileon hodo tam marhite akan tahu nomor kokot apostol nami dipatuguho pakirimon nami marhite hite aka parsoran asini rohad di tonga-tongani huriami asimaroham pahot masa luhutnai dihami Di baheni, di bagasan sadani roha, pujiot tama Tuhan debata, naung madongani dohot mamasu-masu hita, dia kaparsaurata nasailaoni, marhite edeta, puji Yesus si palua. Puji Yesus, puji
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, idama, au, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluak kunasida, songon pangalului ni parmahan di punguan ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangulului biru-biruku sogot, haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di jauh hami tu pakirimon, dihanguluan saleleng nileleng na, sailehon matodim tu rohanami, asa margugu hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akka na di banua gicangi, pargogoi mahami manaluhon saluhut, nanaing mangabad hami tu hasonangan, say pagad daha porsyon nami, pakirimon doho pamopomon ni rohanami, asamonang hami rodi ujung na, lahomajalo tu pali hami di jolom, alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Turpu epistel di parpunguata bodarion, dienet sian Daniel pitu, ayat sia sahat rodi ayat 14, tajahama marhite responsoria. Kupanokno tidoi, paima di pajongjong akka bangsa, jalahudul tusi ibana, naso suda arina, ia pahianna saksak dosongon itak,
jala obuk ni uluna, songon hapas nabi nusur. Ia habangsana, songon jilam-jilam ni api, jala akka rodana, songon api namar nala-nala. Keluar dosa da sungai api, jala mabawar siang adopana mari beri aka nama somba tu ibana. Jala malaksa-laksa undang di jolona mahala doi, lungi tanpa sangka beluan jala tabuka akabu. jala tarapas luhut paretasian binatang akan tinggali ainunga dibubul tiki dohot dohot jomni ajal nasai nasida. Jala di basahon matu ibana pamaret taun, dohot hamuliaon, dohot harajaon, jala saluhut bangso, hong dohot halak perpakuling meragam-ragam, marsob batu ibana, rodi saliling-liling na do pamarat taun na sotupa musat sian ibana, harajaon na pe, na sotupa pe sando. Ido sahatna martua ma akan natumangihon hata ni debata jala nopiopsa. Amin.
mangarimangi pardalanan parsauran dohot pakubasion nasa tahun parhuriaun 2024. Huriani Tuhan nahi naholongan, mauliate di pasahat rohata tu debata amata, aisai di bagasan padonganion, dohot pangaramotion na dohita na sahuriaon, marparsauran mamuji, uhud pasangap warnai, dengan domardalan pakubasion ni huriai, dia kapartangyangan wik, dohot sermon aka kategorial, go kelas nirohado, akan aroma dohoti parpunguani, sai di pasu-pasu debata mahamu, ruas ni huriai, nang makaringgason madohoti partangyangan wik, nang songoni sermon kategorial, kegiatan dewan seksi, dohot parguru malua. Alai dang luhut na dope, aka ruas ni huria ni Tuhani, na mangalehon rohana, madohoti aka parsaurani. Diaka wik nabe, manang diaka parsauran kategorial, ama nang ina, suang songoni aka lansia, dohot aka remaja na posobulung, meragam do sialana. Hami petutu, dang tarparsuada hami aka parhalado, pabuah hami pe hurang ringgas do, manosoi aka ruas, nahu parmahani hami, asa ringgas nian madohoti, aka parsauran ni huriai, olodo, molo juppa hamauloni, dohot dohami aka parhalado on, gabe gale, lauso di rohabe, lahu manosoi, manang mangarahon ruas asaringgas, saya si marohani debata, Tuhan napuna huriai, dilehon matodi haringgasoni, tuganup na hita, ruas nang parhalado, retabe diaka parsauran, dohot pakobasion ni huriai. Ulinai jupa masa marpungu akan aporsiai, akan masiha holongan, songon hatani parpesalmeni, idama, dengan nai doho sonang nai, molo tungpungu sahudulan, akan marhamarangi, boirap manangihon hatani debata, mangedehon pujian di debata, dohot mardiskusi, pabagason pangatusion di hatanai.
atong tapasahat ma tutuhani sudi aka parsaurata diganup wik suang sengoni di aka kategorial di nasa tahun parhuriaunon asa pasu-pasuon na saluhud aka parpunguan nang mardalan sa taonon bahen sangap digoarna jala asalam tanak hatanay iroha dohot pikirata jala margugu hita pasauton lomo ni rohana nang jupang songonanidok ni Tuhan Yesusi martua ma akan ubegi hatani debata jala naupiopsa.
napasada marohata martangi yang mahita. O Tuhan debata amanami parasi roha, tung marlas ni roha situtu dohami, Allaho gabe ama dihami saluhutna, hodo Tuhan situtu na mangaleho dihami toktong asini roha, gugu hapor seaon nang pakirimon, hodo debata na manoktong, hodo alfa dohot omega, debata saliling nililing na si pujion nami. Mauliate si tutu maroha nami diho, ala ngabungot hami, tu pangujungi partangyangan marjabu-jabu di taunon, ito nga ni huriam HKBP Rawamangun. Uboto hami hodo na mangalehod di hami saluhut na akapartikian, hodo na mangalehod di hami partikia dinalaho mamonai, jala hodo na saor dohot hami di saluhut na kapartangyangan na buhi hupatupa hami, ito nga ni bagas ni akaruasmi, jala laos hodo nang dongan nami di namangujungi di partikianon, mulutung marujung pe aka partangyangan marjabu-jabu di taunon, dang namadok marujung partangyangan nami di akahami ganup na porsea ruas ni huriam. Toktong dohami mamuji pasangapoko, jala toktong dohami martangiyang dopako, ayhu boto hami hodo mual ni hanguluan nami, hodo mual ni nasanadinggat dingulu nami, jala toktong dohami marsigatung tuho sabing, dangadong pangalualuan nami, dangadong nabuy parsigatungan nami ang gusoho, jala dangadong dapotan dami lasni roha hami saluhut na anggo dako aliamang pardenggan basa, alani manoktong hami martangi yang marlopitangat tuho, jala molo di palwatcho hami napungu di son, nalaho pasahat to tangi yang pangodianon nami, nalaho mangodihon akadongan nami, nasorap dohot hami di nganano di partikianon, nang akana asing petahe, napos doroha nami, na toranganmu roha pikiran nami, jala natugutugonmu haporsyaon nami, asa lehonommu di hami marhite todim to di porbadia, slomo ni roham, nalaho si pasahaton nami tu adopanmu, dakolan lomo ni roha nami manang pikiran nami, jumulo tanggal hot caluhu na yaleamang, asa unang lomo nami, unang pikiran nami na hupasahat hami tuho, alay tung lomo ni rohama, nabuhi hupasahat hami, nagabi tangiyang pangiduan nami tuho, asa tamay, nagabi lomo ni roham, asi roham dia kadongan nami na sorap dohot hami di ngananon, arlumobi na dia kapardalanan manang parkarejuan, sayho toktong narap dohot nasida, na manorangi roha pikiran nasida mangulahon akaw law nadinggan na di palwatso, jala na di pardalanan at sayho toktong na mangiring-iring nasida, asa tolhas tuaka bagas nasida be, tolhas tuaka tujuan nasida be di bagasan hahipason, dakurang manangaha, suwag songonia liamang, para sigroha na mamasumaswa kapar rumatanggaon, upasahat hami tutangan para siyan mi, aka rumatangga ni ruasmi, aka nong radi manguka bagas na gabi bagas partangyangan, nang naso buy dope bagas partangyangan bagas nasida di taunon, sayho matoktong na mangiho nasida di bagasan asini roham, napahoton haporseaon pakirimon na, nang napahoton parumatanggaon naong pinasupasumi, sayho toktong na mangalehon aka siniroham, posni roha, yaka ama dohot ina nagabi sitiruon, di haporseaon, di pagkatayon, di pangulahonon, nang disaluhut na tahengulo nasida, gabi tama sitiruan niya kapaparan naong pinalumehon mi, nang akarumatangga na so dapotan do pea siniroham, di akaparyanak konon, sayho toktong na mamasumasu na sida,
dia ka rumah tangga naong pinasadam. Manang sungod dia pe lomo ni roham di tonga rumah tangga nasida. Naswadong do pe yanakon manang naong adong akayanakon. Say hotok tong na mangihot holong ni roha. Jalan say toktong ingot nasida dia kaparpadanan nasida tuho. Naradi roha nasida nagabisa tia. Dinalaho mga lugahon rumah tangga nasida. Asiro ha maliamang nang dia karuas ni huriam, dia kasuduk na poso, dia kaparkarijo, dia kaparsikola, mulai siya danak sa hatu mahasiswa, sayhotok tong na manugunugo nasida di bagasan hatawon, biar mida jaho batok tong, asaunang mga sahorroha pikiran na, mga sahon hola parbinoto at cabing, alay molo di luatso na sida marsikola, dinalaho patabahon parbinotoan, patajopon parbinotoan nasida, saileho ma dinasida tong roha hatawod dinalaho mangulahon akan na pinarsiajaran nasidai, asalam marsangap maho, di tonga-tonga ngulo nasida, marhiti-hiti akan na maparsangapin atoras, maparsangapi akan pangajari nasida, nang mangulahon akan na binoto nasida, marhiti-hiti parsiajaran akan na dinggan, naong didapo nasida. Unang adong tuis manang gijang ni roha, manang halosokon ala ni parsikolani, manang ala ni tibo ni parbinotoan, gabi naing mga rajay na sida, manang marlosok ni roha na sida, makilala na upistar siya na kanatoras, nang akasyan na tumuwa di na sida, alay mululam dapotan na sida dia kaparbinotoani, lamutoruk maroha na sida, tarlumubi laho mamuji pasangapoko, ay hodo mual ni nasa parbinotoan. Unang dipayhutihut akaportibyon, manang ala niya kaparbinotoan ni gabi rotois ni roha, gijang ni roha makilala na sida, dangadong debata, pengetahuan do na tutu si tutu. Laucongo niya liamang para si roha, hutangnya ko kami, nang akapangajari, na manugu-nugu hami sa luhut na, yak kahaporsehaon na mga jarajari hami, yak kahatam, akaparhaladum, ditonga-tonga ni partangyangan marsada-sada, nang ganup minggu, nang akapehadi, nang didia petahe, sayhoma na mamasumaso akaparhalado ni huriami, akaparjamita, nang sudi tahen diliat portibyon, asa setoktong dapotan asini roham, bisuk na siya kui, asalamurarat ma barita harajonmu, songgop lomo ni roham di tonga-tonga ni portibyon, jalasay dapot ma dihami, aka pos ni roha hagugoon, alanyaka barita, alanyaka pangajarion panugunugun na sida, suang songoni aka pangajari tung didia petahe, na mangajari akayanakon namibi nang na mangajari hamibi, di parsikolaan di ngolusigano pari manang di dia pe di parkarejuan, say hotok tong na manugunugu na sida, na mangajari na sida, asa buy dohot dinggan di pasahat na sida tuhami, aka panugunuguon, buy di pasahat na sida tu akaruas ni huriami, aka pangajarion na sitong, na mabuan hami lamujonok tuho. Suang songoni hutangnya ko kami doa leamang aka pamareta nami, na di paluatso jala di pakeho dinalaho manguluhon aka negara namion tung di dia penasida maringanan nuaing jala ahape jabatan nasida, mulai sian presiden nami sahat waka RT RW nang akasaluhut na panggonggomi pangarajay di sandok portibyo tarlumobi di negara namion, sayhoma na mga leho di nasida roha bisuk biar mida jahuba asaunang adong nasida na marlomo-lomo, alay tung holan hasitongan na siya kuima da pinasahat na sida, dinalaho mangulahon akaulaon na pinasahat mi, dinalaho pasauton akalomo ni roham, asa marlas ni roham masaluhut, masyarakat ni negara nami, tarlumubi na naing ro ima pilkada di ganup daerah, say hotoktong na mga rajay hami saluhut na aka masyarakat Indonesia, dinalaho mamilit aka pemimpin-pemimpin daerah, jala aka pemimpin na duminggan matuhan lehonommu dihami, pemimpin na sumabeda-bedahon,
alanya kau gamo suku manang aka hapetahe nabuy mabayan negara namyon gabi marbulat-bulat alait lam tusada nama lamu tudipos nama asadapotan hamajuon gabi pasu-pasu bangso namyo tusado portibion suang songonia liamang hutang yakon hami upasahat hami tuadopan mo akahalak na di bagasan hagaleon akan namarsahit manang akan na di bagasan si taonon uboto hami aliamang dangadong pangalualuan nami ang gosoho hodo pangubati jala hodo hagugon nami lehon madinasida pos ni roha tarlumubi dahame nasiat kui di roha doho pikiran nasida asaw nang mapar nasida alahu boto hami molo ro aka pangujunan ni ro ujiani olo do mapar roha pikiran laos disido di suatu sibulisi gangguni roha alani aliamang tung unang loas maparrohan yakan na di bagasan hagaleon o matoktong na manugunugo na sida jalaho na mga lehon martaba-taba haporsyaon na sida asa sahot maka na pinangido ni roha na sidai alani pos ni roha dohot haporsyaon asa masama din na sida songon na ni do miyal Tuhan Jesus haporsyaon mido paluahok ko haporsyaon mido pamalupok ko alani aliamang leho madinasida haporsyaon na siya kui basa-basam asini roham do haporsyaon di hami marsada-sada pos ni roha mangihutok ko dia kasaluhu na pardalanan ni ngolo nami laos songoni aliamang mulubuy hami ro marsoba marlopit tangat tuadopan mo dangalani gugo hamalon nami garyada tahe bolo marlopit tangak kami namadokod dangalani gugo nami jala dangadong gugo nami napasahaton diri nami do hami saluhu na tuho alani muluro hami tuho akan napungu di sona leamang asahoma na mga rajay ngulu nami marsada-sada jala asahu hanguluho kami matangiang nahupasahat hami ituho asaho mga rajay hami dakola martangiang buti hami pasahaton tuho adopanmu alay tung asatong dirajay tangiang nami hami hula ho kami na hutangnya ko kami jalo hutangnya ko kami akan nabuy hula ho kami tuadopanmu para si roha asiroham dia karuas ni huriam di huriam hakabipi rawa mangunon aliamang asalamu mangerbang ma harajaonmu lamu gok akan aporsea marhitihiti akapanidangion ni akaruas ni huriam naginonggoman ni hakabipi rawa mangunon marhitihiti akaparumatanggaon na dinggan hasatiaon niya kaama dohot ina panugunuguon na diya kayanakon na marhitihiti akaulahon na tama ulaon na dinggan na maparsangapiho ulaon akan nabadiya na hinalomohon mo na padaohod diri siyan akadosa asa tadi matahe siyan akap naso porsea dope tadi siyan akangulo ni nasomanada Tuhan Jesus alay mulo manang tu dia pe mangalaka karuas ni huriam gabita dama ruas ni huria hakabipe rawamangun dia kapakatayon pangalaka nang dia kapabahenan gabi si pujion magwarmo alanyaka pabahenan nami nang parnguluon nami tung di dia pe hami maringanan asima roham lau sutangnya ko kami aliamang di kinanaing ro huriam hakabipe di hatopan nanaing patupa sino di godang sayhoma na mga rajay na mga ramoti na pasauton lomo ni roham marhiti-hiti huriam na buluni asa tulus ma sikop sudi di bagasan pangaramotion mo dot holong na siya kui jala hutangnya ko kami amang uluan namin na pasahato diri na tuho dinalaho gabi calon sekretaris jenderal sa guru di homa liamang yasini roham asa biar mida Jehovah aka saluhut na aka nalaho mamilit aka pemimpin-pemimpin di huriam hakabipe saluhut na di bagasan hahipason dohot pos ni roha maulihate madiho aliamang pardenggan basa na sa toktong rap dohot hami na manarihong ngulo nami jala na mga lehon na duminggat di ngulo nami lobi siyan aka naboy hupikiri hami aka asiniro hami toktong mauliang ating madiho di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami martangia kami tuho amen.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang hahanggi binaribot. Selamat malam horas madihita saluna. Berita nauli mamornohi roha doho ate-ate tadi pangunjungi ni pertanyaan tahun 2024 tahun huzahamana tersurat di pangukapon bidu 10 sada ayat 15 rodi 10 sia dungi di palu suru-suruan na papituhom masarunena. Jadi masa suara nagugu di Banua Gijang akan dipadok nunga sahat tutu hatai dohot tu Kristus nai harajaun hasyanganon baki raja maibana rodi saliling-lilingna. Ia situa na 24 na diadupan ni debata akan masih huduli habang sanabi di patukap ma bohina sida huhut di sobama debata ninna nasida ma nama dok mauliate do hami tuho ali Tuhan debata si gonggom saduhutna na mangulu nuaing nang najulu ala nang dia litoko hagugu ommu na balgai jala ala nang bakit rajau nunga tarimas akabangso gawe Roma rimasmu dapok matik kini akan nang mate asa niuhuman huhut mangalihon upa tu akan naposom imak kapanurirangi dohot akan nabedia akan namakabiari goarmo akan namek metro dia akan nabalga huhut mangago akan mangago tanoi dungi terruka mazoro ni debatana di Banua Gijagi gabi terida ma poti perpadanana di joronai jadi masa maka hilap dohok suara ronggur dohok lalo nang abulas nabalga ima sahana huriani tuhata tama situtu madok mauliate hita di boronginon ala di loas hita madaleni satau bulun perhuriaon lububiak ka pertanyaan di tongan di bagas tabi di bagasan na sataunon holan ala basa-basa ni debata sa binggo ubay na di loas sita patupahon akka pertanyaan dalata mangguhi hata nitu hata namadok ang guaw do dongakku sajabu ikon jahubado oloan di bahani na parzulu sahali marhite-hite pertanyaan atau disungguli dohita asa gabe bagas na ni songgopan nito hatta ganup akka bagas tabi gabe bagas pertanyaan manaringoti hata ni Tuhan akka bagas tabi jala gabe lomo ni rohani debata mana saut ditongani akka bagas tabi ay behama dohonota madok ang guaw dohot dongakku sajabu ikut jahuba do oloan nami molo so ukap itu di bagasta laho dibongoti Tuhane marhite-hite akka pertanyaan dibahini mertua maka zolma nang mangukap bagasna
gabi pertanyaan di Jahuba. Jala dapat tua manang aka bagas ni huria tua katik kena mangihut na patupahon pertanyaan di tonga-tongan yaka bagas nabi. Hamunak kadamang tutu boy do masa di tonga-tongan ni huriata na 2.776 rumah tangga per 10 November minggu nasalpu alai sian nahu catat di data na masuk tu pertanyaan wek sataunon Holland di angka 127 rumah tangga dope. Boy majolo tapahusor satoktin. Sia 2.776 127 mak keluarga nang mangukap bagas menaringoti hatani debata. Tuak katik kena bangihut naing rapi tanian pabalgahonon. Anggo nani halomohon itu hatta ikon mamulus manian. Nanggo apala sahali sataon bagas tabi. Dibongoti itu hatai marhite-hite akka pertanyaan di tonga-tongani bagasta. Alani molotungadong wek na mungkin hola sahali di bagasan sebulan. Naing ikonukap rohata kamu kadamang do dainang atik tumbuhi nang gua pala 2 hali tu tahun 2025 manang mulubuhi sa sitong nga ikon ganu minggu hitanya pertanyaan asa takas bongot tu hatay tu tonga-tonga ni bagas tabi jalalam turosunan nang akapar saurata di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni bagas tabi. Tema ni minggu tana diari minggui di jauhod do akan namanahan rodi uzungna ido baluauna. Mula manahan hita nang diaka pertanyaan ngata di do debatado sada zaminan na baluauna do hita. Baluauna keluargata, baluauna akan naduk natupa adong di bagasan rohat tabi doho lan akana asing. Saya teringat sebuah kesaksian Polikarpus, seorang uskup di Smyrna dalam sejarah yang dituliskan oleh Josephus. Ketika di abad kedua kekristenan semakin bertumbuh pesat, meskipun penghambatan dari orang-orang dan pemerintah Roma cukup besar, maka kala itu pemerintah Roma melarang Polikarpus untuk memberitakan Injil. Lalu dia panggil ke istana Polikarpus, engkau tidak boleh lagi memberitakan firman. Engkau harus berhenti memberitakan firman. Bila tidak engkau akan dipenjarakan. Maka tinggalkanlah Tuhanmu agar engkau selamat. Alali terjemahan hatabata idok Polikarpus mengelusi Raja Nami. Ala umurna tiki dicatat nunga 86 tahun. Ido ibana ma. Nunga 86 tahun hupai huti hutu haki. Dang heari bai di bana tuahu nasotama. Tung behama bahenokku maswadahu nibana. Naung mangalehon hanguluat diau saliling umur 86 tahun.
manahan ibana saha ro di ujunga jala gabe kesaksian de saha tutikion akan manahan ro di ujungai dapotan haluaon dapotan hatuaon saliling ni lelingna nuaing di bagasa pertanyaan na perpudi lahu makamulatehon padongan niyo ni debata tu hita satau bulu pertanyaan non huhut madok mauliate dusudi perdalanan ni huriata dia ke kegiatan baik dia ke dewan dia ke seksi dia ke pengajarion do lain-lain di jauh debata do merhite-hite tema ni mingguta pertanyaan madok rodi saliling nililing na do pamaretaon ni debata dohot harajaonna rodi saliling nililing na do pamaretaon ni debata dohot harajaonna rodi saliling nililinga kuasa dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Kamu nak kadamang dohot dainang disungguliod do tu hita pabua debatado kompas sejarah ni sadok pertibion molo hirana sipata pe jod dang adong arah di tonga-tonga di bangso dohot negara nang pamareta alai di baga satur puktau disungguli do debatado kompas arah ni sadok perdalanan ni pertibion. Itu artinya kita berjalan bukan tanpa arah. Tapi kita sedang bergereja mendengarkan firman Tuhan agar kita menghadap arah yang sedang ditentukan oleh Tuhan. Alanido muladonga kaya anak kota nang hita pe mangalakka saihirano sa takas tu dia dalan silakka honota nalay mauliate mahita tu debata ala ibana do arah ibana do dalan ibana do padang si tujuan nihita akka naporsea di ibana paduahon mulai do korori saliling na do pamaretao dot harajao ni debata menungguli hita doon moluadong pe pamaretaon doho huaso ni hazol mau di hita nang di portibion dang bui hita mersigat tungtusi dang bui hita secara total mersigat tungtusi ay satokid dui songo pangulus nialugu dui manang songot timus dui dok si Jakobus tarida satokid dui mago manang songon salju dui uli satokin berengon hirana togu alai tokin nari meleleh maibana dungi laus mago manang songo bunga na magerbang dui manogo na alai marurus botarinai disungguliod do hitaham wakadamang do dainang diuzung ni pertanyaan taon asa marojahan hita tuna so olo salpui ima debata unang marojahan tu akka naolo salpu naking pazupahami do situat tanang peciun bodo para taingot na sida amata situa el atabba sian gading raya soido pehipasna diakatiki nang salpu bulan nang salpu alai hatop idaon sumurut goguna dohot hahipasonna alai mauliate di Tuhan merdala sude akka tahap operasi dengan mulai manaking tubuh doh memorina
mulai may ibana tong manada aka donganna alay do ibana ma amang siburian dangadok kape sitiu po di saldok portibion salpudo sudi di bahini azari hamu do akaruastai tugu-tugu hamu asaunang marpang sadean tuakan naulo salpu ninda ibana ido ibana marupani kesaksianna sudi akka jabatan salilingon sudi akka nadong dieu sudi do akka arta nang hasangapuni salpuluh HP satokid do sangobus do songo pangulus nialugo do ibahen na ikos sa tok kita marsitiopan komos tutangan na nabadiay patuluhon debatado bonana rodi uzungna sunggul-sunggul do tuhita pabuwa di sadatiki tertentu hobar tu nabi nuhul ni tuhatai maruzung dotong pertibion sahat tu ngolu na baru langit dohot tano na baru pangazarion nama cergadot tihita muakadamang dohot dainang diuzung ni pertangyang taon di dalam ragat puda na perpudio madok dangadong be uzung ni hasyanganon terus nama portibio merdalan secara otomatis. Jainang petaulau nak kanajaha di portibio dak pola behabi. Ala merdalan nama portibio dangadong be uzunga, dangadong be ro panguhuman ni Tuhan itu hita haduan. Alai songon mesin nama portibio merdalan. Jalalas ommanani guaran merhite-hite pengajaran panta rei segala sesuatu mengalir secara otomatis, secara mekanis. HP sa sitonga disunggulo do hita lubobi nang dipangokaponon jala lumobi mulota kaiton nakaning tu epistel boy do maruzung hobar tutik na binuhul ni debata azal ni hasyanganon mulota pamana di sejarah marhite-hite pangungkapon ni iden ni si Daniel doho si Johannes di tao 70 sa sitonga buiro terkobar di si azal ni hasyanganon marhite-hite na ro Jenderal Titus mangaleksehon huta Jerusalem di sejarah ni catat ni si Josephus 1.100.000 mamate halak Yahudi di si 57.000 ma gabe akka budak gabe akka hatuban jainunga di ida si Daniel nang pangukapor sa sitonga uzung ni hasyanganon alai tong patar dibalingi di ida langit dohot tano nebar. Jadi si zamotonot tadopu dan nama dokon pantarei segala sesuatu mengalir seolah-olah dunia ini berjalan secara mekanis tidak ada lagi akhir dari dunia ini. HP tuhatai sadiri do madok ahu do bonana ahu do uzungna akulah alfa akulah omega hamunak kadamang dohot dainang di ayat 15 naking didok marsarune ma akka suru-suruan na papituhone sarune dihala Israel manggobarhon hamonangan ni raja ia soi manggobarhon na raja tuat atau mulak siapa perangan mabuan hamonangan imanani gobarhon ni ayat 15 bakit raja maibana rodi saliling ni lilingna jale patorang naking disi
suru-suruan na pituima mamalu sarunei. Godang suku-suku taringot tu suru-suruan na pituon. Alaya kapenafsir madok pada umumma. Ima gobaran ni pitu mata angin di sadok portibion di sude arah ni mata angin ni makuling go sarune laho mamaritahon na bakit raja tuhatai rodi saliling ni lelengna. Di bayani hodat tuhat talo si pasangapota si sobauta zala sipa puji-pujiota di ngulut tahun. Na so jadi puji-pujian na patut tu debata gabe morot puji-pujian tu zolmai satiri. Palimahon jala parpudi. Di bagasa pertanyaan ata panguzungi sabor nginon. Di jauh hita mangihuton Kristus nang baki rajai mamakai pertikian lahu mangulaho nak kanadinggan hobartu lomo ni rohani debata. Ido sada edde na say tahaso malhod di HKBP tu akan kota na posobulung asa mamakai tiki sa denggad-denggan na mangulahon ulaw na hobar tu lomo ni rohani debata. Hita piak kadamang doh day nang tikin na posobulung hita ra sudir pe hita merningot edeon pakke tikim saunari pakke tikim dapo tomato unang godang sidalian ingo jepek ngolumi unang adong na di surgoi unang adong nang gosada naso parjabar disi unang somargira tu dia. Adong masada barita na jepek merpungu ma beberapa sibulis. Ala nunga mulai kuatir na sida lam godang zolma na marminggu mamuji warni Tuhani anggo hita mitop na mahita ninna aka sibuliso. Beharo bay nota asa unang ringgat calahon marminggu unang ringgat calaho pertanyaan gaya beso di parwao kalaho behita dari berdiskusi mana sida Roma sibulis parzulu beharo bahenom angguau abatakudo akaruas ni huriai unang sailao marminggu doh tua kapar tangyangan dungi Roma sibulis paduahon ayau ngahua beti selilingon hape tonggolau nasida atong behaho ina tuna paduahon angguau bahinok may mana marsahit gali pamatanga asamuro mi mana di zebu alay doko kumaddan na ida daw gariada murulam marsahit na sida lami suka-suka ro diguguro asabuy borhak na sida toktu permingguan alay Roma na patuluhon dang abatak ko na sida marminggu dang baynok ko dohot akkasahit na alay dohonok ko matuibana
tibu dope gira tu dia. Jadi tiki marpahea ni mana dengan dohonok kuma tibu dope gira tu dia. Jadi saya somar gira tu dia mana sida zunga lalap so merminggu lalap so pertanyaan do lan aka nasi. Sada ela di hita nabui pada ono hita siang ngulu pertanyaan do taka perminggu mangarangguton hatan itu hatai ima pangalaho so gira tu dia. Alai pakota ma tikita sadeng gadengganna parhaseangot mati kita sadeng gadengganna parhaseangon nyaka amado ina mati kina sadeng gadengganna asabui tok-tok marmemehon hatani debata tuak kaya nakon asa gebi anakko sioloi puda sioloi yazar lubuwi mangoloi hatani tuata imam marhawati hita ham wakadamang do dainang maka melatehon sudi pertanyaan atta dalam melutungadong dihita naso pula ringgas pertanyaan selilengon mau lihat matu hatta galu pertanyaan saya ditanyakon do ali Tuhan akan nasubui rotu pertanyaan. Jadi sipata usoda bo pakilan ni nasoyaro tu pertanyaan non ala ris ganuk tiki ditanyakon nasida. Mau lihat dia kana sorotu pertanyaan alai toktong di pasu-pasu Tuhan. Alai mau lihat manang dia kana tumangnya kotsa. Ay marhite-hite natatanyakon akadongatai makuling doh todina. Babuarong donganna manangyakon ibana. Gabe dihilala ibana adong kekuatan yang Tuhan berikan kepada dia. Dung itu akatik kina mangihut gabe rak mahita sude madohot yaka pertanyaan. Tuhan tama mamasu-masu hita salun martanyang mahita. Mau lihat ezala puji-puji yang marohanami di hoali Tuhan. Na manungguli hami marhite-hite hatam. Babua na manahro di uzunga paluommu. Pamonangommu marujahat tulomon Tuhan. Disungguli hol hami nang di pertanyaan nami borongino panguzungi. Dalam nami madok mauliati tu zulum asa saluhut barita nauli nakutangyo kami satao bulu perhuriau non patubu me Tuhan di bagasar rohan amigan asa gaibei pertahanan sulu-sulu gogo di hami madalanya ka ari-ari ningulu nami menguduti akaulau nami dohot sulu-sulu diganuk akka dalan am. Disungguli holo ng hami marhite-hite hatam. Rodi saliling-niling na do pamaretao do harajao ni dia bata. Sunggul-sunggul may tuhami ali Tuhan. Babuah horo arah kompas ni sejarah ni Portibion. Na manugihon sadok perdalanan ningulunam. Di bahini molo arong sipata mangelayla hami, say hira na merdalak kami, so binoto mangalak tu dia, alay hatamima. Na mangalehopos ni roha di hami, mangalak ka dopak lomon ni roha di rohami, di sadok perdalanan ningulunam. Hot do pamaretaw mo do harajaw muro di saliling-liling. Di bahani tuak ka na ho ro di saliling-liling ngaima mapurus sami. Dohot manggatuk ko sa luhut na gulmit ni parangulon nam. Asi marohamali Tuhan. Salut na karuas ni Huriam. Nang manguka bagas na dibongoti hatam marhite-hite pertanyaan.
Suk-suk madina sida basa-basa dohot asin roham. Jala 2 tahun na mangihut ganu mahami marsiadu. Patupaho nakaparsaura pertanyaan di tonga di bagas nami. Asa boy hami takas situ tu madok anggo au dohot dong aku sajabu. Ikut jauh bado poluan nami. Beama dohon nami madok moloau dohot dong aku sajabu ikut jauh bauluan nami. Molo hicudo pitu ni bagas di tongan yaka ruas. Di bahini sudah mahami Tuhan pakulingi marhiti-hiti hatam. Sudah hami dohot akka pangula perhalado mulutung adong behalibau nami manosoi akka ruas ni huriam. Asalam mertaba-taba nang akka intensitas ni pertanyaan sipatu paun nami itu akka tikina mangihut. Unang gabe zolmana so margira tu dia hami. Lahu mangarangguton hatami di tonga-tonga ni ngulu nami. Nunga bakit toga beraja marsarune nang akka suru-suruani. Alain waing hami mamarsarune mangulupon hababaki muga beraja manguluhol saldok pertibion. Jala gabe raja manguluhon saldok keluarga nami ganuk marsada-sada. Jala gabe raja manguluhon sadok perdalanan di tonga-tonga ni huriam. Na pinasahak mutuhami laho hobasan nami. Asima rohamali Tuhan. Molo tung mangulot zolo aka pertanyaan kasermon kegiatan dewa doho seksi. Alai yang go pakku beson nami tukso hea mangulon. Alai pakon nami matiki. Laho takas mengarade diri nami manomu-nomu minggu Advent, minggu hatu tubuh. Asa gabe papataron nami mahata nauli nang hutangi hok kami di pertanyaan dalam nami manomu-nomu Advent dohot hatu tubuh marhite-hite nama karhari akan naso lomo ni roham siar rohan nami ganup marsada-sada. Mauliate Tuhan si kok mabasa-basam di ham saluhna ruas ni huriam dohota kana subui bongot tu bagas robor nginon homa toktong mamasu-masu nasida di tongan yak keulaon di bagas nasida nang nama dohoti marhite-hite live streaming di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus ului ma pangiduan nami. Amin. Tapuji tu hatta meredehi tahud pasahaton peliata. Jesus Kristus idolata. Amen.
Debata dosa sadasa Holan Jesus dosa Marang Tuhan marai Marang Tuhan marai Asal beret abang salah Huriani Tuhan nomor 2 nunga sahat hita tu perpungua panguzungi ni sudia kapar sauran dohot pakku basiot di pertanyaan duik suang songin nang sermuk kategorial rudi sudi pakku basiot di sadok diwado seksi di Huriana HKBP Rawamangunon di tahun 2024 Jalan nunga tazalo buhal ni pertodiota saliling tadohot yakka perpumuani merhiti hata ni debata hata na ido arta na marga dihita saimia mahata na idirohata zalatatiyo may gomos gabi ojahan ni haporseota manguduti parngulota kami macoh matutu persaurata merhiti pertanyaan duwi doser mo kategorial dihuriai alayang gua kaulau pakku basiota dang hiamat sohot toktong maringgas sita mangula akau pakku basion songon hatari dan ni parbue ni hapor seota panidangiota babua debatado hanguluata Ali debata manamina di Banua Gijang horo haroroan ni saluhusi leo-leo na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus hupasahat tami masyan na nileo mitu hami pilihan nami tuho
Sai jalo mai gabi wap na hucus di zulum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam. Dohot di pertibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami. Godang ni sileo-lehom mitu hami. Asalam girgir ham medok mauliate Tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiang hatopatai. Alia manami na di benua gija. Sai pinarbedia magwa. Sai Roma harajaum. Sai saut malomo ni roham di benua tongau songon na di benua gijang. Leo matuhamis darion hanguluas siapare. Sesa madusa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu panguzunan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina Tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina Tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Amin. Sudah hami padita dohot akasi tuata pasahaton Tuhamu akadamang dohot dainang selamat mengujungi pertanyaan atama di bagasa bornginon Tuhan ma masu hita saluna kuhut laho mula kita non di paradi huriata do aek sitio-tio dohot sadar roti manukol siubeu tabi las marohata marsaulioca horas di tasalu.